Pura Payogan Agung niki pura Kahyangan Jagat. Sane melinggih Ida Siwa Pasupati. Nah, niki manut Purana duwe niki pura Payogan Agung niki santoken api buat Ida melinggih riki Siwa Pasupati. Ida sampun medwe linggih ring Jawi niki ring Sumeru Agung. Nah, doan sapunika Ida riki ring Jagat Ketewel mangkin, cuman Jagat Ketewel wastane alas jerem redu manut ring Purana duwe. Nah, doan sapunika mangkin cerita titiang atur titiang rawuh Ida Siwa Pasupati saking Gunung Semeru niki ke alas jerem. Santoken Jagat Bali punika kocak niki, kocak Jagat Bali ya. Ida sampun negas niki sane melinggih ring Jagat Bali kaping ngajeng putranida sane kautus melinggih Jagat Bali mau parab Ida Yang Putrajaya. Sane melinggih mangkin ring Besakih. Kaping kalih sane mau parab Dewi Danuh sane melinggih ring Gunung Batur. Kaping 3 Ida parab Geni Jaya sane melinggih ring Kuyang Luhur. Ida kutus okan Ida. Nah, mangkin Ida sampun negas niki Siwa Pasupati sane melinggih ring Gunung Agung Gunung Semeru. Sedurung melinggih Gunung Semeru, Ida melinggih di Mahameru India. Kemudian 3 melinggih manut ing sejarah riki Mahameru India, Semeru Agung, alas jerem. Nah, duan sapunika duaning Ida melinggih ring Jagat Jawi ring khusus Gunung Semeru niki ngutus putra Ida majagi mungel Gunung Mahameru jadi Semeru, Semeru dados Gunung Agung. Tangan tengan Ida Siwa Pasupati mungel linggih gunung punika kegenah ring Gunung Agung. Tangan kiwa Ida mungel Gunung Semeru nika kegenah ring Gunung Batur. Kaping 3 ring Lempuyang Luhur. Nah, makin cerita malih Jagat Bali kekocak ban Ikalo Sunyo. Kalau Sunyo itu buta raksasa sane melinggih ring segara ring tengahan laut. Makin kocak laut nika laut selatan, laut besar. Niki mewasta laut nika Swan Keling. Ira sekali peta mangkin ke peta geografis nika Swan Keling nika dados percikan benua besar, benua Australia kocak niki. Nah, niki menggenah ring Sikelot nika menggenah Ikalo Sunyo. Jadi ngerebak Jagat Bali nika menguyup urip neh Jagat Bali nika sarwa prani tang kalah makasami kuyup ban Ikalo Sunyo. Nah, duan sapunika stan wenten manusa dadosnya maksudnya Ikalo Sunyo mangdoten wenten Jagat Bali. Maka sami jagi yang enak laut niki. Manah nih Ikalo Sunyo. Nah, rebak Ida sesuwun sane melinggih sane ring Bali nika. Ida sesuwun sane Besakih, Batur, Lempuyang sami niki sane wenten Satkayang niki parum niki ring Besakih. Parum nika menemui hasilnya niki merangan Ikalo Sunyo meperang niki tanding ring laut niki. Sampun keperangan ring para dewata Nawasango maka sami kawan talar niki. Sang dewata Nawasango nika. Nah, sampun kawan talar Jagat Bali nika durung normal terus keguncar ring Ikalo Sunyo makin duwe siasat Ida Sang Putrajaya nangkil kianajen Ida ring Semeru Agung. Marparab Ida Sugro titiang Siwa Pasupati. Nah, doan sapunika sampun Ida ketangkilang nguning ayang indik berbat ring Bali puniki. Nah, Ida pikayun mangkin Siwa Pasupati ring Gunung Semeru mangdo niten Jagat Baline seken kawan nenten seken. Nah, Ida saking angkasa niki tedon ke Bali ke Jagat Bali nitiana patut sepunika saged diatur putra putri Ida. Nah, Ida tedon niki ngeliner ring angkasa sampun kedan ngerah genah mundur kamo
genah nika wantah menggenah Durga Maunda mewasta alas jeram. Niki genah mangkin niki. Sampun nikan udosa ukana malih. Nah jagi gelis yang cerita ido jagi nandingi kalau sunyo Siwa Pasupati kesarang Dewata Makasami sane wentan jagat Bali. Nah sampun kenan perang tanding niki nenten persida Siwa Pasupati ngawana nika taler encang ring Semeru rauh mewasa Dewa Seduta. Kaping ajang para dewa Makasami, DT, Samar, Mapi sane wentan ing Gunung Semeru kebakta ring jagat Bali. Manut sastra niki sampun kentan niki keperangan taler kawan. Nah niki ida Siwa Pasupati ngambil duka marahnya luar biasa. Dadosne niki ida nyeruti dadosne merupakan sekali kepala 9 tusiu. Nah nika ida dados nandingi kalau suno dengan kepalanya begitu, dengan murtinnya ida ditang-tang kalau suno airnya niki cepat cerita kawan nih kalau suno di kawan nih kalau suno niki. Nah ida ring Siwa Pasupati muali ring alas jerem. Sampun kenan nika kedulat ida Siwa Pasupati niki ken saat kaya okan-okan Makasami ida mau pertanya ida yang Siwa Pasupati murtining jagat kadon mangkin. Nah sampun kenal ida murti ngawana kalau Sunda adosnya ida murti. Nah sampun kentan ikalo Sunda tanipun kayun mati nuna sica ken Siwa Pasupati. Nah sugra ratu petara Mahagung ring ratu titiang nenan purun titiang kawan ratu kimaon titiang nunas mandawenan tegaan titiang dumun titiang jaging rusak jagat Bali Makasami mangkin titiang megang jagat Bali ngisi jagat Bali kimaon titiang nunas tegak niki mandawenan anggen titiang bakti ning singe ratu benyang niki sira aja menggenah niki ring genah las dalam niki manusa ora sira niki nika naur bersamaan titiang nunas singe ratu mandawenan tiap tahun Cetra Masa ngusano sekali nyepi mangkin tilam Cetra niki ditiang nunas taur Amanca Walikrama noro sekali ring besake noro nika patah Manca Walikrama kena seorang milik gede ring besake. Nah doa punika ledang ida Siwa Pasupati kengician punika. Nah ikalo sunya setiap 3 tahun sekali ditiang melaksanakan taur punika sekali mangkin ini taur mangkin taler melih kali rainone Amanca Walikrama angin kebo. Nah doane puniki kedewe rutin ketiga tahun kebo ring Cetra Masa. Sampun kentan malih wentan busamanipun manung wentan atur ring Siwa Pasupati sane mlinggih nang dasiram niki ngaturen karya Mendudos Agung Peselang tiap tahun ditiang peselang. Nah nika busama. Nah busama nika mangkin sampun dadosne ida Siwa Pasupati melinggih riki ring Payogan Agung. Durung wenten kayasane pesengne Yogan Agung wadu nika durung kadon alit mangkin ngredana ida Siwa Pasupati jat semat mana wenten istilahne linggih ida jat semat mana linggih wastane Jogan Agung. Niki pang 3 mangkadi pesen sangne pertama Jogan Agung kata jat semat wenten pura kentan kocak niki ring purana. Sampun kentan melinggih ida niki ring pura Jogan Agung kesarang Permanca Makasami roh ring jagat Jawi daler. Nah sampun kentan sampun wendan pelinggih busama mangkin iki kalau sunya mangkin manda Cina batin manda wenten Cina pun ngayahan sesuwune linggih ida yen ben melih pidan wenten sampun wenten pura riki linggih ratu nyenang ratu Siwa Pasupati kairing ring Permanca Makasami ditiang ngaturan niki percik titiang saking sagara wasta pamor putih. Sampun kenen kang niki dados pamor nika anggen benyangan sampun saking dumun ngawit niki sal di Gedong Agung moles Gedong Agung nika nglapis Gedong Agung kene anggen kang putih astana pamor yang mangkin anggen kendan tan purun ngerobah. Nah doa punika ida mangkin melinggih riki. Nah nika kan sampun ketatuan ida melinggih riki saking Gunung Semeru ndas riki. Nah disampun melinggih ida riki dan wendan ilen-ilen
sane melinggih ngiring Ida Siwa Pasupati niki kaping ngajeng Ratu yang Pancadawata parane. Kaping ngajeng Ida Bathara yang Dwijendra minangka yang Siwa Buddha. Kaping kalih Ida Uma Maragan Dalem. Nah, doana punika Ida Maraga Dewi Uma managa riki yang Pancadawata. Kaping ngajeng Ida yang Siwa Pasupati. Kaping kita Ida yang Maraga Ganesha sampun kinten Ida Makarap Ida yang Putrajaya pusat teng jagat kinten. Nek kaping 5 niki Ida Bathara Indra meragokan seni dan budaya dan penolak bala. Nah, sampun kinten suwe-suwe tan wentan mau pekayun Ida Bathara Indra. Tan wentan seni budaya. Nah, utus Ida Siwa Pasupati mana wentan niki penyida karya binjangan. Rauh utus niki mewasta Ki Lampor utus niki ring lemah Semir Labung Jawa Timur. Dan gunungnya omahne Ki Lampor nika mangda ngarian tapalan. Kaping ngajeng tapal nika tapal Ida Ratu Dari. Akehipun 9. Nah sampun Ki Lampor anggen nika taru nika kautus sing Siwa Pasupati mangda ngangen taru Jor Jenar. Nah suwe-suwe wonten tercih mecihno taler Ida Ratu Dari melamangkan winten karena Ida Bathara Indra tari-tari yang winten pengmando winten patah nak tapal mantan mriki saking Gunung Semeru kepatha ring Ki Lampor kautus ing Siwa Pasupati mungkinah ring alas dalam tumun ring durung winten desa Ketewel sampun kinten Ida nyontek mangkin ngisian niki istilahne parab niki Bathara Indra ngeseyang niki sampun napi wenten Dari ini swarga nika mengenah riki ring Ratu Dari. Kaping ngajeng Ratu Dari maparab Ida Suprabo. Kaping kalih maparab Ken Sulasih. Kaping 3 Wilutama, kaping 4 Lunjung Biru, kaping 6 Burita, kaping 7 Gagar Raya. Nika Dari kocak nika menurut sastra niki. Nah, nika cerita mangkin. Nah, dua anak suwe tan wenten manusia sane jadi pemomo widi niki. Nah, wenten mangkin tetiang keturun Mangku mangkin tedon. Tetiang nyen dari Mangku niki, pemangku. Nah, tetiang berdua lelangit niki. Santokan Ida Siwa Pasupati mangda wenten pemomo widi niki. Nah, wenten tetiang bergelar tetiang lelangit tetiang dumun Sangkul Putih. Yang Sangkul Putih sampun kinten mewit saking Majapahit, mewit saking Brahmana Pinandita kocak dumun di Majapahit. Nyina beraga mengayah ring Pasaragung Besakeh. Dados Sangkul Putih gelaripun Sri Dukuh Tanpu Sri Dukuh. Nah sampun kinten meninggih rika ring Pasaragung nduwe yoko Rakarai gelari Made Pasak Perwangsa dan Wayan Pasak Perwangsa. Nah sampun menggelar rika berdebat niki suwe-suwe nah cepat entiang kide antara Wayan Cak Maden berdebat kesaktian. Tiap hari tiap jam nyentok kesaktian terus. Tan bersidang kalah, Made tan kalah, Wayan tan kalah. Akhirnya Made niki berprestasi dan kayu nika harus nglalu pati nika mangdo mati sarang Arabi sarang Oko. Nah mati yen tempat rago salah pati mati ya. Yen gulung ngulah pati ya. Boten wenang nika mangdo pati bener. Mangdo patut kepatian mati. Ida ngungsi mangkin ngalas ngerah alas modur gamo alas nika alas sang mo nika mawasta alas swing pulaki. Mereka Ida ala langit yang imbadi pasak. Nah sampun rika dan persida para binatang yang buas nih kalau nyarap Ida tan kayu sel dekat jijah. Nah sampun kinten rauh malih Siwa Pasupati saking engkasa nugrang ibadai pasak manda suwun ka keto yani menggelar aku menduwe pelinggih ring alas dalam tan wenten pemomong aku makin ke perintah ibadai pasak manda nuju ke Bali Selatan. Dan uning ring Bali Selatan ben lewat ke Gegel. Nika ben lewat riki mereka sampun kinten mriki dah
ring tepi nang sungai ini tepi nang niku laut api sana segara kling niki. Nah wonten kling niki wonten. Nah sampun niki langit Kyai Made Pasak nika kepugar wastanipun kulitipun kagentos ken Bida Petara Sesuwuna yang Siwa Pasupati menggelar lukuh murti. Tan dados keeling-eling malih kulit ning ke Pasar Agung. Mangda riki nyenak dados pemomong widi riki ring Pura Bayogan Agung. Imade Pasak nika dados gelar mendiksa widi benjangan. Yen bos umur cukup dados mendiksa widi gelarnya dukuh. Otomatis waktu nika sampun digelarkan dukuh murti. Tan mangku gede, ulakana mangku gede. Mangkin sampun suwe ngaya. Nah niki wenten niki dalam gegel rauh. Dalam gegel rauh niki jagi mau boros ngerah sahananan buron sane utama. Nah niki matur langit tiyang mangku dukuh murti Ratu Dwagung Nyakra Jagat ring Bali puniki. Yen sampun Ratu Muspa niki ring kayangan ratu niki duwen ratu ring Siwa Pasupati sareng meniki ring Jogan Agung. Bin buron napi ane buas serah ratu jak poleh niki titiang boyo ya titiang matur sane nenten. Oh nggih, ngeten. Sampun keten jagi Muspa niki ring Ida Sesuwunan wonten pangabeh Ida Bagawantan Ida ring dalam gegel. Sing dadi kene Muspa niki nak sangahne dukuh niki katone sangahne yen dini Muspa benyang susud guna susud keparabon yen kenten itu. Dan Muspa urung Muspa disampun kenten nggih budal entah nggih sampun ten Muspa ratu titiang nenten purun maksa benyang alo ayu ratu titiang dan purun titiang cuma pangayah ratu kenten tulangnya titiang budal ring alas jeram niki ngantos ring alas timbul sekuatine alas timbul sana ring goang alas girang tuh sampun kenten saking alas girang ngantos alas timbul iringe 300 dalam nika wandah 100 sundan kari kelinus ben kredek kaping ajeng ke kiret melipi benaga niki duwi-duwi niki padam sami ida dalam sungkan sampun sungkan nah sekali mangkene ngerah ya paranormal sekali napi wastane zaman nika nah mangkin ida duka bermanta dalam bah saking mangkung lah eka-ekane panjat lah mriki ida duka sitiang sampun matur singgih ratu ampun ngeten nah sampun Bu ten nah kayu nih dah nah semua kita tiang lahiwa sampai ben merau sing jak mangkung boh agung doso kurang pati jak sing hidup pati pantas hidup naik sampun kita nah uning mangku inggih sampun api tiang iwang padaman di tiang ini tiang mana patut matur nih dah nah kepatut di tiang dinya lurus tiang dan takut padam bas emosi sekali mangkina ngunus keris tidak gunung sampun ida gunung ngres-kres nah kengken nyat mangku padam ampun titiang ampun ratu saking kayon ratu sampun nika lurus itu sampun titiang titip ye benyang titiang padam sampun niki rah titiang iwang sampun niki amur rah titiang mik sekadi cendana rah titiang nika titiang patut matur rak duwen ratu niki Nyakra Jagat niki rak duwen ratu dalam niki sejempon jagat niki patut Ratu Muspa yang Siwa Pasupati sare duwen ratu. Nah da liu munyi kekentan ning Purana teh kesiapan nika. Da liu munyi pasti niki cek ngati naud keris abon jek kunus lenai si jek tuak abon tuak ical tanpa sawo getih nengen karang kalih ambil ke do Siwa Pasupati mutus ida patra Siwa mutus malih ring surga ida kamil nika ring Siwa Loka amil nika genahne mangda wenten ciri getih nika wenten rah ida sane minyik nika raho kaneh makin cerita makin okana seiring nika mewastai dukuh centing saking ngayah dados pangayah dados pemomong ring jeruk lumut mriki entah mangke sampun nika kadane getih kan niki niki Ida Batara Siwa Pasupati mangda perteka sawa nika istilah napi dan bubur pirata nika manggen sekali nak padam biasa
getih nika kan dianu kependam getih nika ring ulot kangin siki di tengah siki ring tengah mangkin kepastu rah nika ring ida siku pas supati ring niki rah niki hanet kangin niki dangin pura niki kepastu benjang dados taruna. Nah ring genah ring jabo nika ring kaya nika dados buto sane ngamang-ngamang jagat ring ketewel para buto ludira ana di jabo nika napi gawat gumi nika sampun satpam nika. Nah mangkin cerita mangkin sampun kentan suwe kesuwenan tarunangko nika mijil mangkin istilah mobot. Nah mobot tarunangko punika wentan cukup centing matur ring ida sasuwunan sira nika da jijah sing cian jijah benyang kalau tarunan kondor kal jagi istilah sekali mangkin reinkarnasi jagi mitis pemitis yang kembali punar bawa tu napi mitis nika ida. Nah jijah sampun nunggu saatnya ngeneang purnama sampun kentan pas purnamanen kapat rauh ida mangkin sampun ngwek ring tengah garba nangko nika pun ngwek nika dekat ken duko centeng okan duko murti sampun dekat nika ngkak nangko nika pun ngkak ane alit tan ngkak dumun ane duuran ngadal kandun ngadal tan tendang pesu ane duur nika sampun ngambil kentan istilahnya blaskas niki ke kudukuan ngambil keterah nangko nika keni gede mawo nika parab nika kena lanang nika keni nelanang ane istri medal ane lanang keni. Nah nika pas tuh kan itu yang pasupati ane lanang nika mewastai gede mawo ane istri mau mewastai mawet sari. Nah pas tuh karena sing kengken ban senjata terang desa ke wangso ketewel. Nah kentan makin jetan ya kentan mangda kebal tan keni senjata kentan purana ya makin tiang kentan ya kentan. Nah kentan mana kebal makin saat itu jam itu berubah makin tatanan alas daram dados desa ketewel sampun lahir bayi kalih nika masa gede ketewel lanang ane istrine mosan Ibawit Sari nika ketatuane desa ketewel saking nguni ketekanan mangke ling bidan kan makin. Sampun wentan ida Ratu Dari penyidra karya malih pisin siki niki durung wentan Ratu Lanang. Nah Ratu Lanang taler ngarda saking Majapahit niki ida Batara Gano niki ida Batara Gano ida yang Putrajaya dalam linggi basake nem linggi niki ida ngopi niki istilahnya kata nika nempo niki nempo wentan raja-raja patih-patih yang wentan di Majapahit kok ngahar ring Ratu Lanang. Anggen ida karya kaping ngajeng ida Surya Mahajaya makin yen Surya Mahajaya ring kapal niki yen sekali mangkin Arsa Wijaya dalam menika. Kalau kaping lingsir niki penyida karya kan wentan sida karya makin kaping sida karya niku saking Brahmana Keling nika kal surat iki wentan sida karya wentan Jaya Wardana wentan Kertanegara. Tapi ya wentan patih-patih nika wentan Gajah Mada. Ane paling reskan niki Gajah Mada. Cerita mungkin Ratu Dari, Ratu Lanang sampun, Ratu Dari sampun. Dan wentan sane mundut, dan wentan tetarian. Nah wentan mungkin sane rau ketewel raja saking Sukawati, warik dalam Sukawati. Sane meparab Agung Anom Karna. Mapasenya Dewa Agung Karna, Andga Agung Karna, Dewa Agung, taler makarab Agung Karna. Sane meninggih ring jagat ketewel. Ida Agung Made Jame menggenah ring uang tuh. Taler rane meketutan, mendados raja di Sukwati, wedan menggenah ring kelihatan. Ida mriki melinggih Nom Karna. Sampun kentan Ratu Dari dan medewe penyolah kapal wentan sane bato ring Gunung Semeru nika nyolahan tan wentan. Nah makin ida raja niki nah ida metapo semadi riki ring Pura Payawan Agung
ngelaran meditasi yang luar biasa. Nunah sing ida Siwa Pasupati mangda wentan penugrahan ida nyingaan tarian-tarian sana wentan ing surga. Nah, waktu meditasi nida punika manggihan sampun bidadari nika sane meli sedang masalah ring kenran niki, ring jagat kenran mau peseng ring Indraloka. Sampun kenten manut sejarah ida ketempo makin tari nika sampun ketempo kelibatkan makin angin melestarikan tapal nika kayang makin dari masalah wonten sesolah ida dibangun solah ida kaping ngajang mawasa tari Subanar. Subanar niku mawit saking surga. Nah sampun kenten wonten sane nyolah sarang sio sarang 6 nyolah niki wonten Subanar Agung, Subanar Ramping, Subanar Gede, Subanar Alit. Nah suan sapunika sampun masalah ida ratu dari. Nah mungkin kecita mungkin gerubung jagat teh. Nunah si coreng ida sesuwun Siwa Pasupati percikan ida ratu dari. Nunah si geti bayu mas. Nah doan sapunika ida ada Agung Enom Karna sampun menciptakan tari kayang mangkin tari Subanar nika keangen ke akademisi. Tari yang ada di Bali sebagai cikal bakal tali adalah ratu dari. Ciptakan ida dalam Karna. Wentan niki di budaya niki wentan niki yang mungkin ada cikal bakal tari. Nah sampun wentan tari ida Subanar ida ratu dari ngemang mungkin ring puri Sukawati, ring puri Sabo, ring puri Priatan. Wentan kerajaan, legong kerajaan wasane. Legong kerajaan nika muasa legong keraton. Berjudul Prabu Lasem. Wentan burdane Prabu Lasem. Wit saking Sukawati niki wentan dikembangkan ke puri Priatan, dikembangkan ke puri Sabo. Nah mungkin sapunika kuwentanne tari budaya sane wentan talar ida boyo yen nika mentan ya soketin ida pemugaran pelinggih talar sane wentan niki kaping ngajang Gusti Maruta ring Raja Mumi dumun ngarean pelinggih Betara Siwa Buddha melinggih Padmasana rong kalih niki kaping kalih ida Betara yang melinggih ring Giri Jagatnata Meru Tumpang Sio Meru Tumpang Limo punika pelinggih ida Ratu Batu Bantang wentan iki. Nah, sampun kenten sekali mangkene tsunami kocak nika. Nah, linu len api gempa nika. Roboh pelinggih nika mangkin ida dalam Karna mangkin mencik nika. Sami linggih-linggih ya. Sampun kepecik linggih nika muka sami tentram jagat ketewel. Nah, sampun tentram jagat ketewel ida ngatur karya manca wali krama. Nah, sampun kenten suwe-suwe nah mungkin mandor tentram jagat teh ida menduwe Yasa Kerti niki ning jagat ketewel ngecoang wastane sawah mewasta wos teben wos ulu wos hilir dalam Karna niki menduwe siasat karena di tewel niki peceklek sane peceklek wos teben nika pertama meliputi Sukawati, Celuk, Guang, Ketewel, Batuyan, Lemeng, Cemengon tan mersidang meneh toyo niki toyo tan winten. Nah nunas kan ida ring was ulu. Nunas ida ke Gunung Lebah. Malalehuriko Gunung Lebah. Karya ring pura Payogan Agung Ketewel nya kadi cang pengempon pura Gunung Lebah Ubud kesarangan semeton Rakerai Puri Ageng Ubud Jagat Subak ring tambangan karya ring pemargi ring Payogan Agung Ida Betara ring Gunung Lebah katuren nyarangan ngerajagen sepisanan Ida Ratu Lingsir sarang satu sakti dedune ke pura Payogan Agung
Ring tambang niki pasti sampun wonten piketen dados ida ngrauken nyarengan ngerajakan ring tambangan karya Panji Radikramo tur karya agang ring sepisanan patah masih pemargi karya ring tambangan Buddha Klion Pagar Wesi kait dengan napi-napi ragi ring lingsir kuentan mesusun pelinggih ring Batara Gunung Lebah dumun kocap ayah-ayahan dua ini ring sesubakan ring teben teben inggih punika ring celo ring tewel sami ngayah ke Gunung Lebah nundas ring itu pecik dengan Dewi Danuh sana melinggih ring Gunung Lebah sampun kenten ngaryana arca ring Gunung Rata nundas penugrahan Siwa Pasupati kayang mangkin kanton arca nik marga gempas taler Batar Siwa bersiki nah sampun nika kesungsung ban Subak apa niki kaping ngajang dumun sedurung wendan Gunung Rata Subak was temben nika sekencan was temben ka nyungsung ring Campuan kejantanan tuya sane medal ring munduk taruh nika sami saking bersumber saking Danau Batur. Jadi keterkaitan dengan hubungan pasti kedua neng ida melinggih rika katuran koyogan ida saking ida ngeredana tedun ida ngarsa ngaris melinggih ring Gunung Lebah. Jadi dengan keterkaitan tirtan pemedal pemijilan tirta due pasti kepisan mereka penugrahan ida Betari Dewi Danuh. Yang tak kalau wawu baka niki nggak anu sami rusak dengan dah ampun picang itu bagian niki sana titiang Subak jok manis boleh di gedong le baru nika dan gedong baton itu rata anak nika Subak benakon balik kukul Subak bungkuan perantan sami ampun ngaris kantan Subak kantan dek yung nika sami riki ring jeroan anu palingan alet-alet kantan aman ngaris kantan Subak Sukawaya boleh ada balai sana dalandang ni ke dia dau kan kali sana dangin Sukawaya kantan sana di Jabo aris nggak doa nang sana dumun wantel darurat niko Subak Sukawati ngambil dawang tahun 65 Subak lucu ni ke balik ke ceklek ampun karis kantan rau di Jo kaden Sabah malah di kan alet to yo diko anu berabal aris rau diko di Subak lucu daun Sukawati ya Subak lucu asana iko balap pungkat darah anu na empal dan ke wong banakan dia kecenceng mantan dua cenceng talang ngaturan guru piduko ngaturan suci pejati musalaran atur ada sedikit rau mangkin becek ada anu tapi ada ane pemargi ya setiap odalan dikit dia sepen dia suagang tetap nuna suang supado ke puro gantan puno terus ke tewel sirata harus di sawah-sawah pada teng mupu sedurungan dan boleh ngaturan pemapagan dikit jok tanah mupu mandai leng maka kerama Subak niki dua sampun niki istilahnya yenten becik pertanian tapi tunas sam-sami. Nah, mecik pertanian niki semua Subak sane wentan yang gua teben niki wadut bakti ke Campuan. Nah, punika wentan ring linggih hida ring Campuan, ilir hida melinggih ring Gunung Rata. Anggene nepas sang sawahan niki sang-sami Gunung Rata niki nak gunung niki. Karata madani lucuk dumun Subak lucuk genana ring Nagara Watuan. Sampun niki kesuwen-suwen ngarian empal manda persida bungah
talar nunas penungur ke Campuan. Yang kenten masih kenten pelingih tumpang Meru tumpang 3 iki kekawit jangan sami. Gumanti arsa ida mangli jenek melinggih ring Gunung Lebah merupa Meru tumpang 3 kawitan nggih punika 2 agung putra. Mantukane sampun yang ida ngat pisan lagi ngayahan jagat duwe ring sepanjang tukad os teben niki. Sinampun kelod sangro masih ring Suba, titiang riki sangro ring Suba diantuk secara historis sejarah Suba pesubaan dua ini wenten ayah-ayahan riki. Kender masih ring Gunung Lebah Suba ning abih Puri Ageng Ubud kesarangan desa sewengka jagat Ubud nyarangan masih ayah-ayahan ring Gunung Lebah. Sepedon ini Batara makin ke Payogan Agung kenten masih ring tambangan piodal jadi sampun Pancawalikramo ring Gunung Lebah susunan Batara Batari ring Batur tedon ke Gunung Lebah ngerajakan nuning ijang pingkalih ampun ida tedon ring tambangan nodal-nodal naga ngentak linggih Pancawalikramo ne sampun pedanan ne sampun ring Gunung Lebah niki Batari ring Batur nedonen ring tambang mangkin nodal ring Payogan Agung Batara Gunung Lebah tedon nyarangan pemargi piodalan duwene ring tambangan Pagarusi sinah sampun ring tambangan ke Batara Gunung Lebah kan nyarangan katuran ring Peselang mangno ning tujuan titiang mangkin saben iki mangno sesuwun titiang talar sana wenten ring Campuan santoken niki Mancawalikramo ketut ring jagat ketewel makasami yaso kerti sane dumun mangda uning banyak mangkin niki generasi muda wenten di Lucuk wenten di Gunung Rata wenten di Campuan duan titiang memanah agang niki mangno sesuwun titiang ring Campuan mangda boleh nyaksiang mriki tauren niki kesarangan untuk Gunung Rata nika pengairan yang ada di jagat ketewel khusus niki ring gua Sukowati nak mulu saking rika yentan neleng nah mungkin lago generasi muda yang mana boleh benyang ring para pekaseh dami para subah mana eleng tan jadi Gunung Rata mantan di Gunung Rata kan ampun organisasi wentan persubahan nika wentan di wentan karya ring Campuan mana eleng aturan ya kentan mana titiang santuk mungkin Mancawalikramo berbuat pisan niki meningkatkan semua potensi-potensi yang ada pertanian, seni dan budaya melarapan untuk Raja Purana ring tambangan niki yang pimalih ngaturan piodalan serahino nyabran eling ring Puri Ageng Ubud kenten masih titiang ring Puri Ageng Ubud kesarang ngelakorai sinah sampun bakti asih niki dumugi ngidang lantur kewenyang ukas nani kado titiang atur Gayu ring jagat ring ketewel sampun ngemargiang minakati pemargi piodal dua ini dumugi jagate ajag asung warunugahe maka sami rasa rayu keugur kas nani kado titiang ini apa untuk Pramu Santi Om Santi Om